ฮัลโหลฮัลโหลเทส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 เนี่ยรบกวนทางบ้านช่วยฟีดแบ็กหน่อยนะคะว่าได้ยินเสียงทางเราชัดเจนดีไหมคะขอบคุณมากค่ะfor the center, this center. So to put these fingers
พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็ I think yeah Nancy will translate so let's get started we are all here and we'll start the meditation today is a bit of a freestyle session because there's no we don't really have a topic as such but it's really great that we are together to just enjoy each other. Maybe we'll do a bit of a workshop as well, give exchange vibrations. So let's start with who, if you've not done so, raise your Kundalini please and put ourselves in bandhan collectively. สวัสดีทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โปรแกรมสาโจคะในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์นี้เราไม่มีหัวข้ออะไรเป็นการเฉพาะเจาะจงนะคะแต่ว่าเราจะมานั่งสมาธิด้วยกันสัมผัสพลังไวเบรชั่นด้วยกันค่ะแล้วก็เข้าสู่ประสบการณ์อันลึกซึ้งพร้อมๆกันนะคะรวมทั้งร่วมกันดูวิดีโอของคุณแม่ด้วยแล้วในตอนท้ายที่เซ็นเตอร์ก็จะมีการทำเวิร์กช็อปแลกเปลี่ยนพลังกันด้วยนะคะตอนนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการนั่งสมาธิพร้อมกันด้วยกันเป็นกลุ่มก่อนค่ะขอให้เราเริ่มต้นด้วยการยกพลังกุนเดลินีแล้วก็ทำบันดันพร้อมกันค่ะ So let us start by placing our right hand, both our hands on our heart chakra for a few seconds, a few minutes, so that we humbly pray Shmataji to be able to be really in the center and to be able to be worthy of our attention and just be able to absorb, really make the most of this weekly meditation so we can imbibe the vibrations. ตอนนี้ขอให้ระวังมือทั้งสองข้างไว้ที่จักระหัวใจนะคะมือทั้งสองข้างกดแน่นๆนิดนึงลงไปในหัวใจน้อมศีรษะลงไปที่หัวใจนะคะเหมือนกับว่าเรากำลังน้อมถวายอีโก้และเงื่อนไขในสมองของเราให้กับจิตวิญญาณและให้กับคุณแม่ศรีมาตาจีที่สถิตอยู่ในหัวใจของเราค่ะขอให้เราน้อมคารวะต่อจิตวิญญาณของเราเองและน้อมคารวะต่อคุณแม่ศรีมาตาจีที่อยู่ในหัวใจของเราด้วยค่ะพร้อมทั้งอัญเชิญท่านด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนที่สุดและด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์แบบของเราคุณแม่ได้โปรดเข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าคุณแม่ได้โปรดเข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าคุณแม่ได้โปรดชำระล้างและทำให้หัวใจของข้าพเจ้าคู่ควรที่จะเป็นที่สถิตของท่านด้วยเถิดขอคุณแม่ได้โปรดเป็นผู้นำเป็นผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างในการเข้าสมาธิในวันนี้ Mother, please come in my heart. Let me cleanse my heart so that you are there. So let us feel really that we are emptying ourselves. Each time we come to the meditation, we have to come with an empty bucket. Otherwise, we cannot carry back any vibrations back home. Let's be fully empty. Any stone, any rock we have within, any hurdle, let's empty ourselves so that we can really fill ourselves up with vibrations, with the love and joy that we can gain from attaining that source of bliss within us. คุณแม่ได้โปรดเข้ามาสถิตอยู่ในหัวใจของข้าพเจ้าคุณแม่ได้โปรดชำระล้างหัวใจของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์และคู่ควรที่จะเป็นที่สถิตของท่านด้วยเถิดคุณแม่พวกเราขอถวายปัญหาและอุปสรรคทั้งหมดความคิดทั้งหมดอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดความไม่สมดุลและความไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดให้กับท่านขอให้พวกเราได้กลายเป็นขลุ่ยที่ว่างเปล่าที่พร้อมที่จะบรรเลงบทเพลงแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมที่จะเป็นเครื่องมือแห่งความรักที่สมบูรณ์แบบของท่านด้วยเถิดขอให้เราพยายามปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่รบกวนเราปัญหาทั้งหมดอุปสรรคทั้งหมดอะไรก็ตามที่รบกวนเราฉุดรั้งเราไม่ให้ก้าวหน้าทางจิตวิญญาณข
อให้เราพยายามปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างออกไปทำตัวเองให้ว่างเปล่าเพื่อที่จะได้มีที่ว่างที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้กรุณาเติมเต็มไวเบรชั่นเติมเต็มความรักให้กับเราค่ะ And then we bring the right hand on our Sahasrara chakra at the top of our head, and also we can slightly bend down the head and come closer to our heart, and just really have that strong desire that we can rise above our mental activity, any reaction, judgment. Let us just feel the mental silence, the thoughtless awareness, so we can really touch that state of meditation, which is really when we are in the present, when there is no thoughts, and when we are fully one with the sacred energy, the divine, the mother energy within, and the union with the all-pervading energy of the divine. ตอนนี้มือซ้ายเปิดหงายไว้บนตักนะคะขอให้เราใช้ใจกลางฝ่ามือขวากดแน่นๆลงบนกระหม่อมบริเวณจักระที่7ของเราน้อมศีรษะลงนะคะน้อมศีรษะลงสู่หัวใจแสดงความเคารพแสดงความอ่อนน้อมและแสดงการปล่อยวางของเราที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เราใช้ความต้องการที่บริสุทธิ์ของเราอธิษฐานขอคุณแม่นะคะว่าคุณแม่ได้โปรดนำพาข้าพเจ้าให้ขึ้นไปเหนือกิจกรรมทางสมองทั้งหมดขึ้นไปเหนือความคิดทั้งหมดขอให้พวกเราทุกคนตั้งมั่นอยู่ในสภาวะแห่งจิตว่างสภาวะแห่งการตื่นรู้อย่างสมบูรณ์แต่ไม่มีความคิดใดๆเข้ามารบกวนด้วยเถิดขอท่านได้โปรดสถาปนาสภาวะแห่งการรวมเป็นหนึ่งเดียวกันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพวกเราให้แข็งแรงและมั่นคงที่สุดขอให้พวกเราดำรงสติอยู่ในสภาวะโยคะนี้ได้อย่างแข็งแรงและมั่นคงที่สุดด้วยเถิดขอให้พวกเราอธิษฐานจากหัวใจอธิษฐานด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์จริงๆต่อคุณแม่นะคะและเราก็จะได้ค่ะ So let's say the Om 3 times, just the Om. ร้องคำว่าโอม3 ครั้งค่ะ
let's bring the attention to the first chakra, to the qualities of the first chakra. And as we know, the purity, the innocence is a very important quality for the first chakra, but also for every single chakra. So let's say we can say 4 times the mantra of Sri Ganesha. ตอนนี้นะคะมือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตักแต่ขอให้เราตั้งสติไปที่จักระที่1มูลาระจักระนะคะบริเวณที่เรานั่งทับอยู่อย่างที่เราทุกคนทราบดีค่ะว่าคุณสมบัติหลักของจักระที่1คือความบริสุทธิ์และความไร้เดียงสาซึ่งเป็นคุณสมบัติที่มีความสำคัญมากที่สุดไม่ใช่แค่เฉพาะในจักระที่1นะคะแต่เป็นคุณสมบัติของทุกๆจักระที่เราจำเป็นต้องมีมิฉะนั้นพลังกุณดลินีจะไม่สามารถได้รับอนุญาตให้เดินทางต่อไปได้ค่ะดังนั้นขอให้เราอธิษฐานจากหัวใจของเราด้วยความต้องการที่บริสุทธิ์ของเราขอให้ศรีกเนชาขอให้คุณแม่ศรีมาตาจีได้โปรดประทานความบริสุทธิ์และความไร้เดียงสาที่สมบูรณ์แบบให้กับเราและขอให้เรากล่าวมนตราของศรีกเนชาทั้งหมด4 ครั้งค่ะत्वमेव साक्षात् श्रीगणेशा साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः त्वमेव साक्षात् श्रीगणेशा साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः त्वमेव साक्षात् श्रीगणेशा साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः त्वमेव साक्षात् श्रीगणेशा साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देवी नमो नमः Now let's say just once the mantra for Sri Gauri Kundalini. So you can say Sri Ganesha Gauri Kundalini. มันตราศรีกเนชาเกาลีกุณดลินี1 ครั้งค่ะत्वमेव साक्षात् श्रीगणेशा गौरी कुण्डलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी
Shri Nirmala Devi Namo Namaha Let's bring our attention to the void area. Raise the attention from the first chakra to the void, which is this area, as you know, around the third chakra. It's formed by the second chakra rotating around the Nabi chakra. And this is the center for our gravity and our ability to be in control. So as we say the mantra of Sri Adi Guru Dattatreya, let us just feel that desire to establish fully the quality of the Guru, so we are fully able to control our desire, our emotions, our action, our thoughts. Let's pray for that total sense of mastery, self-mastery. ตอนนี้ขอให้พวกเราทุกคนเลื่อนสติขึ้นมาจากจักระที่หนึ่งนะคะขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเข้ามาสู่จักระวอยขอให้เราตั้งสติที่บริเวณจักระวอยนะคะคือบริเวณรอบๆจักระที่3เกิดขึ้นจากการที่จักระที่2โคจรรอบจักระที่3จึงเกิดพื้นที่ว่างขึ้นมาคือบริเวณช่องท้องทั้งหมดรอบสะดือของเราขอให้เราตั้งสติที่บริเวณนี้นะคะโดยที่คุณสมบัติหลักของจักระวอยก็คือการที่เรานั้นสามารถที่จะเป็นครูของตนเองเราแยกแยะผิดชอบชั่วดีแยกแยะระหว่างธรรมะและอธรรมแยกแยะระหว่างสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณได้อย่างอัตโนมัติเรากลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมะภายในเรามีความหนักแน่นเรามีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบเราไม่สั่นไหวสั่นคลอนไปกับสิ่งเร้าภายนอกในทุกรูปแบบค่ะขอให้เราตั้งสติขอคุณแม่ศรีมาตาจีด้วยความต้องการอันแท้จริงของเราขอให้คุณแม่ศรีมาตาจีได้โปรดสถาปนาคุณสมบัติของจักระวอยคุณสมบัติแห่งการเป็นครูของตนเองอย่างแท้จริงให้กับพวกเราทุกคนค่ะโอมตัวเมวะสักชาตชรีอาดิกุรุดัตตาเตรยาสักชาตShri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Mother, please let me establish, or you are the gravity within me. Mother, by your grace, I have gravity and I can be fully in control. คุณแม่ศรีมาตาจีแท้จริงแล้วท่านคือความหนักแน่นมั่นคงแห่งคุรุภายในตนของข้าพเจ้าคุณแม่ขอได้โปรดทำให้ข้าพเจ้าได้กลายเป็นความหนักแน่นมั่นคงแห่งคุรุภายในขอให้ข้าพเจ้ามีความหนักแน่นมั่นคงไม่หวั่นไหวสั่นคลอนไปกับสิ่งเร้าภายนอกและมีความสามารถที่จะควบคุมตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ไม่ตกเป็นทาสของความคิดไม่ตกเป็นทาสของความต้องการอยู่เหนืออัตตาและเงื่อนไขทั้งปวงด้วยความหนักแน่นมั่นคง
แห่งความเป็นครูรุของข้าพเจ้าเอง ขอคุณแม่ได้โปรดประทานสิ่งนี้ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด Now let's bring the right hand on the heart chakra, the center of the heart. And let us focus on the quality of that center, the fearlessness. Let us feel that sense of security or pray for that sense of security. ตอนนี้ขอให้เราวางมือขวาไว้ที่กึ่งกลางทรวงอกนะคะ ซึ่งก็คือจักระหัวใจตรงกลาง ขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานขอพลังกุณดาลินี ขอคุณแม่สีมาตาจีค่ะ ขอให้ท่านได้โปรดประทานคุณสมบัติของจักรานี้ให้แก่พวกเรา ได้แก่ ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบ ความกล้าหาญและความมั่นใจในตนเองอย่างสมบูรณ์แบบ ในฐานะที่เราเป็นสหจโยคี ซึ่งได้รับการปกป้องคุ้มครองในทุกรูปแบบ อย่างสุดพลังจากคุณแม่สีมาตาจีอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราจึงมีแต่ความหนักแน่นมั่นคง มีแต่ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยอย่างแท้จริงจากภายใน เราไม่มีความกลัวความกังวล ความลังเลสงสัยในตนเองใดๆทั้งสิ้น ขอให้เราขอคุณสมบัตินี้จากท่านนะคะ Let's say the mantra of Sri Durga Mata Jagadamba. And what we can do is that Jagadamba, the name of the goddess, who rides, the lion, and who combats negativity, who fights the demons. Let us pray to that goddess inside to help us overcome all our own enemies within. So we can say 12 times the word, the name Shri Jagadamba in the mantra. เดี๋ยวเราจะสวดมนต์นะคะชรีดุรกามาตาจักดัมบาโดยขอให้เรากล่าวซ้ำพระนามจักดัมบาทั้งหมด12ครั้งนะคะพระแม่จักดัมบาเป็นเทพประจำจักระหัวใจกลางท่านประทับนั่งบนสิงโตในพระหัตถ์ของท่านเต็มไปด้วยอาวุธร้ายแรงซึ่งช่วยสังหารศัตรูให้กับพวกเราช่วยสังหารมารร้ายปีศาจที่รบกวนโจมตีพวกเราขอให้เราระลึกถึงพระแม่จักดัมบาและขอให้ท่านได้โปรดประทานความเข้มแข็งได้โปรดประทานพละกำลังและขอให้ท่านได้โปรดสังหารศัตรูภายในทั้งหมดของเราทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉุดรั้งเรามิให้ก้าวหน้าทางจิตวิญญาณทั้งจากภายในและภายนอกรวมทั้งความกลัวความไม่มั่นใจความรู้สึกขัดความมั่นคงปลอดภัยของเราเองด้วยค่ะโอมตัวเมวะสักชาตชรีดุรกามาตาจักดัมบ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 าสักชาตชรีอาดิชักติมาตาจีชรีเนรมลาเดวีนะโมนะมหา
To strengthen that cleansing process of the chakra, you can also hold your breath for just a few seconds, and in that gap, you please invite the divine, the goddess, the mother energy to reside, to come in your heart. So in that gap where you hold your breath, just say Shamataji, or you ask Mother Energy, please come in my heart. So in that gap, you just focus entirely on the divine power, on this sacred energy within us. เพื่อที่จะเปิดจักระหัวใจให้มากขึ้นและเมื่อจักระหัวใจเปิดมากขึ้นจักระที่7หรือสัสราก็จะเปิดมากขึ้นตามไปด้วยนะคะเราจะใช้การหายใจของเรานะคะขอให้เราหายใจเข้าช้าๆลึกๆยาวๆกักลมหายใจไว้ที่ท้องสักครู่หนึ่งก่อนและในระหว่างที่เรากักลมหายใจอยู่ค่ะขอให้เราตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณแม่ศรีมาตาจีหรือพระแม่กุณดาลินีภายในก็ได้ขอให้ท่านได้โปรดเข้ามาประทับที่จักระหัวใจของเราได้โปรดชำระล้างหัวใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ได้โปรดประทานความกล้าหาญความเข้มแข็งและความมั่นคงปลอดภัยอย่างสมบูรณ์แบบให้กับเราจากนั้นค่อยๆผ่อนลมหายใจออกในขณะที่เราผ่อนลมหายใจออกเราผ่อนลมหายใจออกไปพร้อมกับความทุกข์ความกังวลปัญหาทั้งหมดอุปสรรคทั้งหมดที่ฉุดรั้งเรามีให้ก้าวหน้าทางจิตวิญญาณค่ะ Now let us raise the attention to the Vishuddhi chakra, the base of the throat, the fifth chakra. ตอนนี้ขอให้เราเลื่อนสติขึ้นมาที่จักระที่5นะคะจักระวิชุดดีตรงบริเวณฐานลำคอของเราค่ะ Let us feel that love from the spirit from our heart chakra. Let that only be, conveyed through your communication. Mother, please give me the strength to have a sweet tongue, to be able to only express the compassion, the love from the divine. ขอให้เราตั้งสติไปที่จักระวิชุดดีนะคะระลึกถึงคุณแม่ศรีมาตาจีหรือพระแม่กุณดาลินีภายในก็ได้คุณแม่ได้โปรดเข้ามาสถิตที่จักระวิชุดดีของข้าพเจ้าขอท่านได้โปรดชำระล้างจักระวิชุดดีของข้าพเจ้าให้สะอาดบริสุทธิ์และได้โปรดเติมเต็มจักระวิชุดดีของข้าพเจ้าด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขด้วยความอ่อนหวานอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อที่การสื่อสารทั้งหมดของข้าพเจ้าทั้งทางวาจาและไม่ใช่วาจาจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เต็มเปี่ยมไปด้วยความอ่อนหวานและสร้างสรรค์สังคมก่อให้เกิดความรักความสามัคคี Shri Radha Krishna มันตราค่ะโอมตัวเมวะสักชาตชรีราดากฤษณาสักชาตShri Adi Shakti Mataji Shri
Nirmala Devi Namo Namaha Now let's bring the attention on the sixth chakra, the forehead. And as we know well here, it's really the power of forgiveness that will fully open that chakra. So let us pray for that, or say, Mother, I don't think. Please help me, or I forgive everyone. Just feel that forgiveness, the very powerful forgiveness, so that we can completely silence our mind. ตอนนี้ตั้งสติไปที่จักระที่6นะคะบริเวณหน้าผากบริเวณสมองทั้งหมดของเราค่ะที่สถิตของอัตตาตัวตนและเงื่อนไขทั้งหมดของเราเช่นกันและการที่เราจะสามารถการที่พลังกุณลินีจะสามารถก้าวข้ามทะลุผ่านจักระนี้ได้นะคะเราต้องให้อภัยค่ะให้อภัยอย่างแท้จริงให้อภัยอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นให้อภัยทั้งต่อตัวเองและต่อทุกคนต่อทุกเรื่องราวเพื่อที่พลังจะได้สามารถทะลุผ่านจักระที่6ขึ้นไปสู่จักระที่7และมอบสภาวะแห่งโยคะสภาวะแห่งจิตว่างและจิตที่สิ้นสงสัยให้แก่พวกเราทุกคนได้ดังนั้นตรงนี้ขอให้เราอธิษฐานว่าคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยให้อภัยทุกคนทุกอย่างและให้อภัยตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไขให้อภัยโดยทั่วๆไปนะคะไม่ต้องคิดถึงใครหรือเหตุการณ์ใดเป็นการเฉพาะเจาะจงแต่ขอให้เราอธิษฐานจากใจจริงๆคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยให้อภัยทุกคนทุกอย่างและให้อภัยตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไขการให้อภัยเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่จะทำให้เราสามารถอยู่เหนืออัตตาและเงื่อนไขได้นะคะที่ทำให้เราสามารถอยู่เหนือความคิดและกิจกรรมทางสมองเพื่อขึ้นไปสู่การรวมเป็นหนึ่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนกระหม่อมได้ค่ะดังนั้นเราต้องให้อภัยSay the mantra of Shri Jesus Mary and then Shri Mahaganesha for behind the head. มันตราค่ะโอมตัวเมวะสักชาต Shri Jesus Mary สักชาตShri Adi Shakti Mata Ji Shri Nirmala Devi Namo Namaha Om Tvameva Sakshat Shri Mahaganesha Sakshat Shri Adi Shakti Mata Ji Shri
Nirmala Devi Namo Namaha Let's establish that thoughtless awareness by saying the mantra of Sri Nirvichara Samadhi. ทรีเนวิจารสมาธิเพื่อเข้าสู่สภาวะจิตว่างค่ะโอมตัวเมวะสักชาตชรีเนวิจาราสมาธิสักชาตShri Adi Shakti Mata Ji Shri Nirmala Devi Namo Namaha
Let us sing the three mantras of Sasra. มหามันตราค่ะโอมตัวเนวาสักชาชรีมหาลักษมีมหาสารสวตีมหากาลีตรีกุณามิกากุณาลินีสักชาตชรีอาดิชักติมาตาจีชรีเนียมาลาเดวีนะโมนะมหาโอมตัวเมวะสักชาตชรีกาลกีสักชาตชรีอาดิชักติมาตาจีชรีเนียรมาลาเดวีนะโมนะมหาโอมตัวเมวะสักชาตชรีกาลกีสักชาตชรีสหัสราสวามินีโมกขประดายนีมาตาจีชรีเนียรมาลาเดวีนะโมนะมหาชรีเนียรมาลาเดวีนะโมนะมหาชรีเนียรมาลาเดวีนะโม
Let's continue to meditate, watching a short video of Shamaji. ขอให้เราค่อยๆลืมตาขึ้นนะคะ แต่ว่ายังคงอยู่ในสมาธินะคะ แล้วเราจะดูวิดีโอของคุณแม่ด้วยกันค่ะ เวลาดูวิดีโอก็เหมือนกับการที่เรานั่งสมาธิทุกอย่างนะคะ มือทั้งสองข้างเปิดหงายไว้บนตัก ตั้งสติเหนือกระหม่อม แล้วก็ตั้งใจฟัง ตั้งใจดู ตั้งใจซึมซับไวเบรชั่นและคำสอนทั้งหมดของคุณแม่ค่ะ A question was asked me, what puja we are going to have today? And I kept it a secret. Today, we should worship the Parama Chaitanya, the all-pervading power of God's love. We are aware that Parama Chaitanya does everything. At least mentally we know that everything is worked out by the grace of Parama Chaitanya, which is the power of the Adi Shakti. But still, it is not so much in our heart. So much in our attention. We can consider Param Chaitanya like an ocean, like an ocean which contains everything within itself. Everything, all the working, everything is within its own limits. So it cannot be compared with anything. You cannot compare it. Now if you see the sun, then from the sun, the rays have to come out to work it. If you see somebody, say a person who has an authority, he has to assert that power outside. So within himself, he doesn't work it out. Say for example, if there's a seed, and inside the seed only the tree grows and the fruits come out, and then they are sold and people eat it, and everything is inside that seed, then that is Param Chaitanya. So we are all enveloped in it. And only the waves that we see, and we are on the waves, so we see it as dislocated, separated. Like we feel, this is Germany, or this is England, this is India. These are just folds of the sari of Parama Chaitanya, which look separated, but they are not separated. They are continuous. So the connection is absolutely complete. If I pull a thread from here,
the thread will throughout be pulled. In the same manner, this Parama Chaitanya is working within itself. And there is nothing without. So when you are Sahajogis, it pays special attention to you. Or I should say, it becomes absolutely one with you. Whatever you desire, whatever you want, also will be coming from the same Parama Chaitanya, if you are one with it. Like in a, say, turbulent ocean, some drops of water may fly into the air and start thinking that we are above. We are away from the world, away from the ocean. But again they have to fall into the same. So this formless energy, which has all the intelligence, all the coordination, all the organizations, all the computers, all the televisions, all that you can think of communication and of governing, of administration, and above all, it is the love. It is the love of God and love of your mother. So, to be one with this Parama Chaitanya, you have to know that you have to become the reality. For example, if you take a photograph of mine sitting here, maybe my photograph might give you living vibrations, all right. Though it's a photograph. But if you take a photograph of somebody else, it will not work out Sahaja. The reason is that somebody else has not become the reality. It's like any other painting you see. Supposing we see a painting where it is raining. This rain does not nourish the flowers. It does not wet the cloth of the people who are there. It is static. So in ignorance, we just have the picture which is static about reality. And that is the reason why we think we can work it out, ourselves, everything. Now if somebody says that I see this picture, all right, and I'll make the rain as a real thing, you cannot. Try anything. Put whatever color you like. It will appear with effort, but it will not have the capacity
nor the nature of reality. So human beings always deal with unreal things, thinking they are doing something great. We can get flowers which are real, of course, we can feel them. We can create plastic flowers, we can create paintings, exactly the same as they are, but we can't produce one flower on our own. We'll have to go to reality. Is that the Mother Earth is going to produce it, or the sun is going to help the Mother Earth. So all of you Sahajogis have to know that in reality you do not do anything and everything is done by Paramachaitanya. This is the difference between a non-Sahajogi and a Sahajogi. A non-Sahajogi does not know. And even if he knows, this is not the truth in his heart. It's not a part and parcel of his being. But a Sahajogi knows that reality is Paramachaitanya and it is reality that works out everything. And then this reality is the divine love. We always separate love from action. To us, love means some sort of a mad behavior towards a person. It has no technical know-how, how to love. It works without any understanding. When we love somebody, we don't know. What do we do? We think we love you. Tomorrow we start saying, I hate you. So how can it be love? We love our own children, love our own family, love our own friends, which is so unreal. If it was real, it would never have failed. That you cannot definitely say that, all right, today you'll work for your son and be very selfish about your son. But you can't say tomorrow how he will treat you or you will treat him. But Param Chaitanya knows. It knows how to express its love. Not only that, but it's an eternal feeling of love, which may change its hue, color, but the concern of that love will be the same. The essence of love is concern. Even if, supposing, somebody does wrong, the concern of the divine would be to correct that person. Concern. What we say as hita is the benevolence. So the concern for the benevolence will be all the time there, whether it may appear to be sometimes cruel, might appear to be affectionate, might appear to be overindulgent, whatever it may take a form, like a wave. Whichever way it may look, but actually
is for your benevolence. It works for your benevolence. Not only your benevolence, but the collective benevolence. And it knows very well what is to be done, how it is to be worked out. It does not have to go and learn from anywhere, because the complete knowledge of all this know-how also is within itself. It's such a storage of wisdom, knowledge and love. So it does not deviate. Once you become a Sahaja, the concern for your benevolence is all the time there. Whether you are punished or not is a different point. Some people might get a job. Some people will not get a job. With some people it will work out this way. With some people it will not work out that way. Then one may say that how is it? This Param Chaitanya is behaving like this. It's all for your correction. It's a big churning. Whatever works out for your correction and is for your benevolence, if you understand this point, then you'll never be disappointed in your life. And it has no concern of its own benevolence, because it is complete benevolence itself. It never thinks how it is going to be benevolent or helpful, because it has no botheration about it. A man, say, who has everything, worldly things, still may be concerned about getting more, the greed there would be. But as it is the complete Purna, it has no greed. It's fully satisfied with itself. And because it is so powerful, so knowledgeable, that it has no doubts. No doubts of any kind. And because there's nobody which can harm it, it has no fear. And you all have now felt that Parama Chaitanya should give you a complete, fearless life, a peaceful life, and a joyous life. Like a child who finds his mother, then he stops crying. No more, now he's found his mother. In the same way you have found Parama Chaitanya and the connection within. So you don't have to worry for anything, don't have to think about anything, you don't have to plan about anything. Only thing is you have to jump into it. Just jump into it. And know that you have become part and parcel of the reality. This, if you have understood, I think we have done a big job. Now we are in Germany, and you know, in Germany there have been people who have tried to shatter the hopes of human beings. But even that happening, that took place, all those horrible things happened, that so many people died. Of course they are born again, no problem. And such problems came up that they were thinking that
the whole world will be finished. They were so much worried. They thought that the whole world will be finished. But did not. But this war has taught us a lesson. It has made us more collective. It has made us understand each other. Otherwise, how do you come out of the ignorance that we are this country, we are that country, racialism, then this so-called nationalism, so-called patriotism, all these separating forces, divisive things. So clearly, we are all human beings. And we should be treated as human beings. If you see the history, after every war, there has been a speedy movement towards knowledge of oneness of the world. It is something like you have in a spacecraft, that a container is built in, one into another. And the whole thing comes into a speed, some velocity. And then the lower container bursts or explodes. When it explodes, it gives a higher speed to the rest of it. And so the acceleration of the velocity takes place. And that's how one can go into the space. In the same manner, all these horrible things that have happened are explosions which brings you towards knowledge that there's something wrong with us. We are living with something unreal. Now the problems, today's problems as they are, like ecology problem, AIDS, drugs, all these modern problems and poverty. If you see it like a witness, you will see these are quite shocking. These are very shocking things. And all these shocking things should really shock our mind. Should really shock our mind. Why we have this problem? And these problems, some of the stupid leaders think that we can solve by making more money. We can protect ourselves from ecology if we have more money. And that we can pollute the atmosphere because we'll have more money. And then we can protect ourselves so that everybody will have to have a mask moving about all over the place. But we should make more money to protect ourselves. Doesn't matter if there is ecological problem, doesn't matter. So you move about like a person who is entering into the area which is all full of fumes. All these stupid ideas come up because they do not see that what is human dignity is. That human beings are above everything else, above machinery, above all material things of the world. They will not talk that will balance the machinery, no. But what they will talk, that will make a man a greater slave of the machinery because he must have money.
he must have more money. And with this more money, we can protect ourselves against this ecological problem. It is absurd. But if you understand the human dignity, then you have to understand that as a human being, we have to take a very positive, wise step to stop all the nonsense we have been doing. Like now, most of the French shores, the beaches, are polluted. Naturally, because they started a funny thing called holiday making on the seashore. So this is the result. Now do what you please. You cannot do all that. It has stopped. So instead of, the human brain is such, instead of understanding that we have done something wrong, oh, they will say, we will start some new method of cleansing this. They will never condemn what has gone wrong with them, that they have become so addicted to this kind of a funny life that they have on the seashores. Now AIDS, you'll be amazed that in America, why? Even they said that there were, in Los Angeles itself, 700,000 people who glorified themselves as martyrs of AIDS because they are achieving such a great goal of leading a life which is nonsensical, as if like a big revolution. And thinking that they are very, very great revolutionaries, great people, that they are supporting these AIDS disease and glorifying it. Can you believe that this kind of assertion will be accepted? People only laugh at it. But everything is so money oriented. They like to advertise it. They want to talk about money help. They want to say that this is happening because if they had more money, they would have taken more drugs. Because they have no money, that's why they are thieving. So we must give them money so that they can take drugs. Or they can take to this kind of life. On the whole, if you see, people have lived with something which is so unreal all their lives, absolutely unreal. And when it comes to facing it, that we've done a mistake, we should not have done this mistake, then they retreat and take another glorious image, artificial and unreal, saying that, oh, we are great, we are martyrs. And this is what we call is Kali Yuga, where everything that is ignoble, everything that is to be detested, everything from which we should have protection will become the goal of people to achieve. I hope you have understood that the all-pervading power around us is the one that is doing Sahaja Yoga, is the one that has brought you to Sahaja Yoga, and is the one who has given you blessings, is Parama Chaitanya, through which it has worked out. So today's prayer should be that we be more and more aware that we are part and parcel of that Param Chaitanya, and that we can feel that. We can use that power. We can work it out. If it is felt today that way, I think a lot of work has been done already, and may God bless you for that.
ขอให้เราหลับตาแล้วเข้าสมาธิในความเงียบต่อนะคะยังคงตั้งสติอยู่เหนือกระหม่อมค่ะ Let's close our eyes and continue in our meditation. So, for the last segment of our meditation or our meditation session, let us just end with we can do exchange vibrations. But before that, if we could take maybe 5-10 minutes for a few sharing of experience, I'd like to ask Kun Pop also, who started Sahaja maybe 30 years ago, also with Kun Janine, really long back. She's been living in England for all these years, and she's from Buriram. She's just here today. Tomorrow, I think she's going up country. Maybe it would be a good chance to hear a bit from her, if you can emphasize a bit on your recollection of your experience with Sahaja in Thailand, the very beginning, Dima. ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงการแลกเปลี่ยนพลังที่เซ็นเตอร์นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากพี่ป๊อปนะคะได้รับเกียรติจากพี่ป๊อปซึ่งเป็นซาจิโอคีซีเนียนะคะซึ่งมีส่วนอย่างมากในการเผยแพร่ซาจิโอคะในประเทศไทยตั้งแต่30 ปีที่แล้วพร้อมๆกับคุณจนีนะคะซึ่งพี่ป๊อปได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะแต่ว่าวันนี้พี่ป๊อปได้มาเยือนประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้มาที่เซ็นเตอร์ของเราก็เลยอยากจะขอเรียนเชิญพี่ป๊อปช่วยแชร์ประสบการณ์ในการปฏิบัติรวมทั้งประสบการณ์ในการเผยแพร่ซาจิโอคะตั้งแต่เริ่มต้นให้เราด้วยค่ะ And then maybe also Pinok, who's just back from Ganesh Puja, can say a few words. ตอนนี้พี่ป๊อปไปเข้าห้องน้ำนะคะรอสักครู่นะคะ Maybe Pinok to share in the meantime, Dima.
ค่ะก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเอ่อทุกๆปีเนี่ยนอกจากบูชาในระดับประเทศแล้ว เราก็จะมี international บูชาที่โยคีจากทั่วโลกนะคะมีโอกาสที่ร่วมกันจัดพิธีบูชา แล้วก็มาทำบูชาร่วมกันคิวของประเทศไทยเนี่ยก็ตั้งแต่สมัยคุณชนีคุณพัสกาก็จะเป็นช่วงศรีกเนชาบูชานะคะซึ่งพอช่วงโควิดเนี่ยเราก็ห่างหายไปเราไม่ได้มีโอกาสจัดเป็นบูชาเต็มรูปแบบมันเป็นออนไลน์ ก็มีปีที่แล้วก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักนะคะแต่ปีนี้บูชาแบบเต็มรูปแบบเป็นฟิสิกอลบูชาศรีกเนชาบูชาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่หลายๆประเทศยังไม่เต็มรูปแบบคืออย่างครั้งเนี้ยค่ะโรมาเนียเนี่ยไปกัน20คนออสเตรเลียไปกัน30คนนะคะแต่ว่าในเอเชียเองส่วนใหญ่แล้วยกเว้นอินเดียนี่ไปกัน150คนไปช่วยกันจัดนะคะแต่มาเลเซียไปได้แค่คนเดียวประเทศไทยก็ยังเป็น3คนเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าพิธีบูชาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมเราก็จะแบบมีการแสดงมีอะไรมากมายเลยแต่ปีนี้เหมือนประเทศต่างๆยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะคะแต่สติของโยคีที่มีต่อศรีกเนชาบูชาจะเห็นได้ว่าสติมากกว่าเดิมเรามีโยคีประมาณ1,000 กว่าคนใช่ไหมที่จะมาศรีกเนชาบูชาครั้งนี้เนี่ยทุกคนคาดว่าน่าจะเกือบ 3,000 คนทำให้แบบเต้นแน่นไปหมดเลยนะคะทำให้ซิสเตอร์ของเราคริสติน่าเนี่ยคือครั้งเนี้ยพี่รัฐขึ้นไปทำเดวีบูชาพี่วันดีร้องบาจันกับทีมบาจันใหญ่แล้วก็คริสติน่าช่วยนำลักษมีบาสเกตไปให้เนี่ยคริสติน่าจะต้องขึ้นไปมอบลักษมีบาสเกตไม่สามารถเดินฝ่าคนขึ้นเวทีไปทันนะคะตก ก็คือเดินขึ้นไปไม่ทันก็คือจะเป็นบรรยากาศของบูชาที่เปลี่ยนไปมากแต่อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเห็นคือเราได้เข้ามาสู่ยุคที่2ของสัจจโยคะอย่างแท้จริงเราเห็นยุวชติจำนวนมากมายแล้วก็เข้มแข็งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือยุวชติมาจากหลายประเทศก็จริงมาจากทั่วโลกก็จริงแต่เหมือนกับเขาได้ฟอร์มตัวกันเป็นกลุ่มก้อนค่อนข้างจะเหนียวแน่นแล้วก็มีความเข้มแข็งนอกจากนี้เราก็เห็นเด็กเล็กๆพอศรีกเนชาบูชาเด็กจะต้องขึ้นไปทำบูชาบนเวทีเราเริ่มเห็นเด็กจำนวนมากมาจากไหนไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะมันมากกว่าในอดีตมากเลยค่ะแนนซี่จะแปลคุณมันเพนจะช่วยแปลไหมคะใครทำแบ็กดรอปโอ้แบ็กดรอปสวยงามมากค่ะเป็นรูปสีกเนชาอยู่ข้างบนนะคะนีน่าค่ะใช่ไหมคะน้องนีน่าของเราเป็นคนทำแบ็กดรอปค่ะ So let's just say a few words because Konok just back from Ganesh Puja. As you know, for many years, many decades, actually, every puja has different hosting country, and Thailand is one of the hosting country for Ganesh Puja because at the time, Shri Mataji had really emphasized the importance of establishing a strong, Muladhara chakra for our country. So since that, and so was saying essentially that for many years the Ganesh Puja was such a important milestone, and so many collective would send such large delegations. And now I think after COVID, it's still not. It's the first time in a long time that it was held in big scale, but still not like huge. Like especially countries from Asia, there were like maybe 30 Australian and but many countries in Asia, apart from India, had really small number of yogis attending in person. But India had about 150, and altogether it was really a huge puja. There were around 3,000 people, and we're just really also happy that Angelina, Pascal's and Shilpa's daughter, did a really extremely beautiful backdrop that was used for the night of the entertainment, and I think the puja as well. But so let's stick to that. And then we wanted to have Kun Pop, who's been practicing Sahaja for like
You'll tell yourself. Who's living now in England to say a few words? Oh, hi everyone. My name is Poppy, but in Thailand call me Pope. Can I? Sorry, I'm speak พูดภาษาไทยค่ะ Okay. All right. เพิ่งมาถึงวันที่เท่าไหร่วันที่ 22 ค่ะ ออกจากอังกฤษวันที่ 21 so อยากจะเล่าให้ฟังสำหรับคนไทยนะคะดิฉันมาอยู่ในสหจัยค่ะพี่ขอคุณจนินค่ะคุณจนินแบบ work hard that time with คุณพยนต์ and คุณวันเพ็ญกับคุณปัสกายังไม่มาประเทศไทยค่ะคุณจนินต้องนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเพื่อปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ให้คน so ดิฉันก็ไปกันทั่วค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็วีก็ได้ตอนนั้นยังไม่มีที่มิทติ้งเนาะยังไม่มีอาชรัมก็จะไปที่แฟลตของคุณเจนินนั่งสมาธิกัน 4-5 คนซึ่งกลมเกลียวกันมากจะติดต่อกันอยู่ตลอดคุณเจนิน work so hard so ก็หลังจากนั้นคุณเจนินก็จะได้ที่เคอร์เทเป็นที่เคอร์เทเป็นแห่งแรกที่meditation จากตรงนั้นดิฉันก็ meditation ไม่ถึงคิดว่าประมาณ 6-7 ปีก็ไปอังกฤษค่ะอยู่ที่อังกฤษจนตอนนี้ก็ปีนี้ก็25 ปีแล้วมันเร็วมากค่ะซึ่งที่อังกฤษก็คือเปลี่ยนไปเลยเคยโทรมาร้องไห้กับคุณปัสคาคุณปัสคาบอกกลับมาไม่ต้องอยู่เพราะว่าพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะตอนนั้นแล้วก็ฟังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็ไปเรียนค่ะเสร็จแล้วก็รู้เรื่องตอนนี้ก็โอเค fine no problem ก็พบคุณแม่ first คุณแม่ไปที่อังกฤษก็จะไปทุกปีค่ะถ้าท่านจะไปปีสุดท้ายคือ 2006 I don't know is in Thai เขาจะพบท่านทุกปีแรกที่ไปก็จะไปเที่ยว I can't remember คือ oh my God is when talk about mother is I cannot talk พบคุณแม่ในเมืองไทยไหมคะพบท่านที่เมืองไทยด้วยค่ะครั้งแรกเลยที่ท่านมา no to 1992 in YMCA hall คุณจนินจะรู้ดีตรงนั้น but I didn't know you before that time ไม่รู้จักคุณปัสคากับคุณวันเพ็ญยังไม่ได้จะรู้จักคุณจนินค่ะ so คุณแม่ไปที่ YMCA hall แล้วดิฉันก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษค่ะท่านพูดอะไรไม่รู้อยู่ข้างบนเวทีแล้วผมท่านก็เปียกๆก็มีความคิดว่าท่านคงสระผมแล้วไม่ได้ดรายผมใช่ไหมคะ so จริงๆแล้วก็คือoil ค่ะคือท่านพอท่านพูดเสร็จแล้วก็ไม่รู้ท่านพูดอะไรดิฉันก็ยืนอยู่ใกล้กับประตูใช่ไหมคะก็จะออกจากประตูเสร็จแล้วก็เห็นท่านเดินลงมาค่ะซึ่งค่อนข้างใหญ่หอไม่ทราบว่ากี่คนแต่ว่าฟูลเต็มหอค่ะผู้คนก็จะแหวกทางสเปรดI didn't see you ผู้คนก็จะแหวกเป็นสองข้างทางขยับแล้วท่านก็เดินตรงมาซึ่งดิฉันไม่รู้ว่าไปไหนนะคะก็ยืนอยู่ประตูก็อยู่ตรงนี้ก็คิดว่าจบแล้วไม่รู้ท่านพูดอะไรก็จะกลับบ้านซึ่งขณะนั้นอยู่ในสภาวะ I don't know in Thai in solace awareness consciousness is that just that คืออยู่ในสภาวะนั้นไม่รู้อะไรทั้งสิ้นค่ะไม่รู้ภาษาด้วยจิตว่าง right ค่ะจิตว่างก็จะกลับใช่ไหมคะนั่นคือครั้งแรกค่ะในชีวิตที่เจอเราไม่รู้ว่าท่านชื่ออะไรด้วยก็กำลังจะกลับแต่ว่ามีคนกลุ่มใหญ่เลยเขาจากข้างหลังเขาพูดภาษาไทยบอกว่าเรื่องอะไรเราจะกลับไปเพราะว่าเรานั่งรถมาทั้งวันเราต้องเจอท่านให้ได้เราต้องเจอท่านเราต้องคุยกับท่านเรายังไม่ไปเขาก็แล้วก็กลุ่มพวกนั้นนะคะก็ไม่ทราบว่าเป็นยังไงคือดิฉันso I have to show you how to do it. Okay, I am here and the door is ประตูเปิดอยู่ค่ะ
แล้วก็คนกลุ่มนั้นก็มาซึ่งดันดิฉันซึ่งดิฉันไม่มีความคิดอะไรเลย it's complete solid and ก็เหมือนกับไม่ได้คิดเลย แต่ว่าไม่ได้เดินค่ะไม่ได้เดินไม่รู้ว่าลอยไปได้ยังไงนะคะอันนี้ไม่ทราบ I don't know what happening that time is my chicken skin so ชิมดาจีคุณแม่เดินตรงมาแล้วดิฉันมีความคิดขึ้นมาซึ่งตอนนั้นไม่มีความคิดไม่มีอะไรก็มีความคิดขึ้นว่าโอ้ยเท้าเราไม่แตะพื้นเดี๋ยวก็จะล้มใช่ไหมคะก็กลัวจะล้มแค่นั้นแหละคือความคิดยังไม่จบท่านก็มายืนตรงหน้าแล้วก็ท่านก็จับตรงนี้แล้วก็แบบ big smile very big smile but I don't know if คุณเจนิน in the back behind I don't know I know nothing that time is ตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรเลย complete absolute solid ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะก็แค่ได้แต่มองหน้าท่านแล้วก็ท่านก็ยิ้มรู้ว่า big smile จากตรงนั้นก็ไม่ทราบนานเท่าไหร่แล้วจากตรงนั้นก็คิดว่าก็หมดแล้วไม่มีความคิดอะไรเหมือนเดิมเดินออกไปจากหอแล้วก็ไปยืนจับตรงราวบันไดก็ไม่รู้ว่ายืนทำไมไม่รู้นานเท่าไหร่เหมือนกันท่านศรีมัญชีก็เดินออกมาอีกแล้วท่านก็มือเราวางอยู่บนราวบันไดใช่ไหมคะท่านก็มาจับมือข้างบนเราวางมือข้างบนแบบนี้ค่ะซึ่งก็ได้แต่มองท่านก็ยิ้มแบบยิ้มมากแล้วรู้สึกจะเป็นคุณปอสคาร์อยู่ในรถรอขับรถอยู่ I think I remember yeah and somehow คือท่านมองหันมองตั้งแต่โหนดต้องแกะใส่ท่านศรีมรจีมองเนี่ยฉันมองจนกระทั่งแบบท่านไม่มองบันไดแต่ดิฉันกลัวว่าท่านจะตกบันไดเพราะไม่มองบันไดเลยเพราะท่านมองแบบมองเราแบบมองแล้วยิ้มแบบยิ้ม happy so happy and จนกระทั่งขึ้นไปในรถเปิดรถเปิดอยู่แล้วใช่ไหมคะประตูรถเปิดอยู่แล้วท่านก็ยังหันมามองจนกระทั่งไปนั่งรถเสร็จแล้วมีคนปิดใน I can't remember that time มีคนปิดประตูท่านก็ยังมองอยู่นั่นแหละจนกระทั่งรถออกไปท่านก็อย่างนี้ซึ่งดิฉันก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะคะก็ไม่มีความคิดเหมือนเดิมจนกระทั่งท่านมองเลยท่านยิ้มอย่างนี้จนกระทั่งรถเลี้ยวออกไปจนไม่เห็นท่านเลยอ่ะคือทำอย่างนี้นั่นคือครั้งแรกคนที่สองก็คุณจนินโทรไปบอกว่าท่านศรีมรจีมานะให้มารับที่แอร์พอร์ต so นั่นเป็นเขาเรียกอะไร VIP Should I say a few words in English? right okay Okay. จะพูดประสบการณ์ของคุณป๊อบเหมือนกันในมุมมองคุณเจนิน Okay, play ก่อนนะคะ ก็ได้ play ก่อน play ก่อน สั้นๆนะคะ Okay, so let me just say a few words because Kun Pop was sharing her experience. Yeah, she was saying that she started Sahaj when it was a very small team. Essentially, it was just Kun Janine and they were meeting. They were not even a center. A proper center. They got the Goethe Institute after that, but anyway, they were meeting just 4 or 5 of them in Kun Janin's apartment, and very close to one another because there was no other collective, and they were keeping in touch all the time. But then she was just saying about her first when she participated in a public program, and the hall was so full, and she said she didn't speak a word of English, so she really didn't understand much. She was just watching Shramataji, and she, in her mind, she was even thinking, oh, Shramataji, her hair are wet, she didn't dry her hair, but Shramataji, in fact, was wearing oil. And she was saying she really didn't understand much. She didn't speak a word of English. I wasn't even sure, what happened. But essentially, she just was very close to Shramataji when Shramataji walked out the hall, and then she really had such a huge bright smile, beaming, and she just touched her on the shoulder, and was just she was just in complete thoughtless awareness, and she said she just felt like she was floating, and yeah, that's all. Yeah, I would like to say something concerning the help from Kun Pop.
I don't remember if it's the first year you came or maybe the year after. She said, my uncle is in hospital, he is paralyzed, and she was very worried for that. So say, okay, with Payon and Kunpop, we went with the tuk-tuk, it was your car, you had the tuk-tuk, went to hospital. First time, and he was lying down, he could not move anything. So we raised the Kundalini of this man, and after that, he turned his face towards us, and he was smiling with full of joy in the eyes, and we were very moved for that. So maybe you want to translate first. คุณจนินเล่าถึงประสบการณ์ตอนที่ตอนนั้นคุณ Pop. คืออย่างนี้ตอนนั้นคุณยินจะมีอยากจะเล่าประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคุณพบนะครับสมัยนั้นคุณพบรู้สึกว่าคุณลุงนะหรือว่ามีญาติอยู่โรงพยาบาลแล้วก็ญาติแบบเป็นอัมพาตเลยนะครับไม่ได้เดินเป็นแบบไม่รู้กี่เดือนหรือว่ากี่ปีนะครับแล้วก็คุณจนีนคุณพบคุณพยนต์ก็ไปโรงพยาบาลนะคุณจนีนบอกว่าสมัยนั้นนะขึ้นรถ3 ล้อนะของคุณพบนะประมาณนั้นนะไปโรงพยาบาลแล้วก็ยกพลังให้คุณลุงคนนั้นนะครับแล้วก็พอดีท่านก็แบบนะคุณลุงก็แบบยิ้มเลยแบบหันหน้าไปมองแล้วก็ยิ้มมากใช่ไหมครับ So we went many times after that, and after a few months, there was a big success already on the left side. He could move the left leg, and of course he had also physiotherapy. But we continue for that in tuk-tuk every week. And after 1 year, when Shimataji came again, he was able to go to airport, and we present him to Shimataji. He could walk, and Shimataji talked to him, and she said, it's your right side. You are thinking too much. You work too much in your life, so you have to relax a little bit. And so we were very happy, and I think Shimataji, it was like a challenge for us to realize that we have the power to help people, and we have to be confident in ourselves. It was our first little miracle happening in our little collective. So thank you, Kun Pop. I don't know, Pascal said that he asked for that to go and thank Shimataji, or you asked him to go to the airport? I told him how Shimataji, who she Yeah. is, all that, and he asked. So he asked to meet Shrimataji, is how he came to the airport. And we have the photo of that, mini photo. คือก็จะเห็นรูปในอะไรนะเรามีรูปของสมัยนั้นนะครับตอนที่คุณแม่มาเมืองไทยแล้วก็คุณลุงคนนั้นก็มายืนข้างคุณแม่มาต้อนรับคุณแม่ด้วย คือคุณเจนบอกว่าทั้ง3 คนนะคุณพบคุณเจนินคุณพยนต์ก็ไปหาคุณลุงนั้นนะเป็นหลายรอบนะครับเป็นเดือนนะครับยกพลังไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณลุงก็สามารถเดินได้ประมาณนั้นนะครับคือใช้กายภาพบำบัดด้วยแล้วก็ใช้พลังนะครับแล้วก็คุณลุงก็ดีขึ้นนะครับแล้วอย่างสุดท้ายตอนที่คุณแม่ชิมาจิมาเมืองไทยคุณลุงก็อยากจะไปหาท่านนะอยากไปขอบคุณท่านนะครับแล้วก็ที่สนามบินก็มีรูปนั้นที่คุณแม่ชิมาตาจีคุยกับคุณลุงนะครับแล้วก็อธิบายว่ามันมาจากพลังมันมาจากการทำงานที่หนักเกินไปตรงฝั่งขวานะฝั่งขวาแบบหนักก็เลยทำให้เขาเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นเขาดีขึ้นแล้วคุณเจนินบอกว่าความรู้สึกของคุณเจนินตอนนั้นหรือของโยกีในกลุ่มนะครับไม่กี่คนตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นการท้าทายบางอย่างนะครับที่ทำให้ทุกคนต้องเข้าใจว่าตัวเขาเองนะครับโยกีมีพลังอำนาจเป็นพิเศษนะครับเราสามารถทำให้เรื่องปาฏิหาริย์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับให้เราทุกคนแบบเพิ่มศรัทธานะครับที่เขาจะมีอยู่ต่อคุณแม่ชิมาติริโอต่อซาโจกะด้วยนะครับ